Mba'eichaitépa hína ápe ñaime ñakonsideramiemi hag̃ua la historia de Isaac ha de Eliezer ha la Rebeca avei. Ahora iñinteresantetereimíngo la he'i va'ekue Ñandejára Ñe'ẽme ko del versículo 15 hasta el 19 ko Génesis 24. He'i ne'ĩra gueteri oñembo'epa ha og̃uahẽ Rebeca. O sea que Eliezer oñembo'e hína upépe oñesũ la icamello ha oñesũ oñembo'e ha ogradece Ñandejára omohu'ã haguére la primera parte de su viaje. Ha he'i Rebeca og̃uahẽ ikambuchi reve. Rebeca hína Betel rajy, Betuel katu Milca memby. Milca hína Nahor rembireko ha Nahor katu Abraham ryvy. O sea que pariente ag̃uieténte oĩ hikuái. Rebeca kuñataĩ iporãva ha imarã'ỹva. Ndoikói gueteri kuimba'e ndive, o sea que ha'e soltéraiti, virgen gueteri. Oguejy ykuápe, omyenyhẽ ikambuchi ha oñemoĩ oho jey hag̃uáicha. Upérõ upe karai, Eliezer, oñemboja hendápe ha he'i chupe, Eme'ẽmorã chéve nde ymi ne kambuchígui. Ha Rebeca he'i, Péina ápe hey'u karai. Ha omboguejy ikambuchi ijyva ári ha omboy'u chupe. Ho'upa rire Rebeca he'i chupe, Anohẽta avei y ne kamellokuérape hoy'u hag̃ua hyg̃uatã meve hikuái. Qué admirable la disposición de Rebeca. La Ñandejárape ojerure hagueichaite Eliezer ningo ojehu. Ha una kósante oñeadelanta hese Rebeca. Antes de que Eliezer ojerure la omboy'u hag̃ua chupe la ikaméllope, omboy'upa rire Eliezérpe, ko'ág̃a Rebeca he'i, Ikatu amboy'u avei nde la ne kamellokuéra. Peñeimahinamína la voluntad oguerekóva ko kuñataĩ. Ha'e kuñataĩ ne'ĩra omenda, ha'e ndorekói ninguna sospecha ke la péicha ohupytytaha hína la bendición. Mujer trabajadora añetete kua. Ha la camello ñemboy'u, vaka hague ñemboy'únte oĩngo heta hoy'u. Ha la camello-pe napeñeimahinái ha'e ogueraha kuri diez camello. Así que la disposición de trabajar de esta mujer una inspiración voi. Ha péa okonvense añetete Eliezer-pe ha eikuaa la che che patrón ra'y rembirekorã por lo visto. Upégui ha oñepyrũma oagradece Ñandejárape. Che angirũ, nde ha che jahejáramo la Ñandejára oguia la ñande rekove cualquier detalle-pe, osẽ porãmbaitéta katuete ñandéve la ñamongu'éva guive. Ñañeha'ãkena káda día cualquier detalle, ani ñañemo'ã michĩetereígui nañamolestaséi Ñandejárape. Cualquier detalle ñande ñañemongeta hendive ñamoĩ ipópe, ikatu hag̃uáicha ohechuka ñandéve mba'eichaitépa oipota ijapo opaite mba'e. Ko árape Ñandejára tanemoirũ ha tanderovasa avei. Añuã guasu ndéve g̃uarã. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.